Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji kobole mon thaka etu hoile toh, Naga manu toh hoile poisa para giri na thaka laga moi etu olop share kuribole mon hoi kena ahi ase. Kile mane moikhan etu soku para dikhi na thaka, moikhan etu sob manu bi etu pai kena ase. Etu laga video toh hoile toh Nagaland te sob social media te etu viral kuri kena ja laga moikhan etu dikhi ase. Poila etu moikhan laga leader AJ Phizo para tai koi kena thaka nishina, moikhan etia etu toh sob jaga te etu punchi kena thaki ase. Etia moikhan evidence proof etu khan sob pai kena ase. Ekta choto moto 10 rupees, 20 rupees, 50 rupees, etu bi juji kene bacha khan nishina thaka laga etu bi moikhan ekdum etu bi moikhan pai kena ase. Etu khan dikhi time te ekdum mon bikha laga moikhan etu bi pai kena ase. Etu toh hoile toh ek choto moto laga etu proof etu hi ase. Hoile bi bitor te, piche te lakh lakh, crore crore poisa etu juji na thaka laga moikhan etu bi pai kena ase. Hoile bi moikhan ajikali choto ekta evidence proof pai kena thaka toh hoile toh last ULB election te ekta maiki para etu 50 notes tai jite nimite etu phelaise ena koa laga moikhan etu bi pai kena ase. Ekdum asurit lagise etu khan dikhi kena. Tai kiman bi poisa bishi thaki kena ase. Ekdum asurit lagise. Aru etu manu public manu khan bi kiman bi greedy manu ase. Ekta 50 rupees, ekta 100, hoile bi sorom nakhai kena eman juji na thaka ekdum asurit lagise. Naga nimite toh hoile toh 50 rupees etu khan bi bishi hoise naki. Aru moi etu social media te viral kuri kena thaka etu time te kunba laga comments dikhia toh, Naga manu toh hoile toh 10 taka laga manu bi nahoi. Naga manu toh hoile toh 10 taka hoile bi ekdum jujibo, enaka pai kena ase. Ekdum asurit lagise. Etu khan sai kena aha time te ekta mon bikha laga moi etu bi paise. Naga manu ki hoi ase? Ekdum asurit lagise. Leaders khan hobi, ekdum educated manu khan hobi, pakala nishina etia birai kena thaki ase. Bishi manu bi, bishi manu bi tai laga mind te, tai laga mon te, moi kinaka poisa khabo, moi kinaka kurile poisa manu ke jukai kena khabo, etu laga mindset te bishi thaki kena ase. Etu para galti hoile bi, jani jani thakile bi, etu laga kam kuri kena jai thaka laga moikhan etu khan bi sob dikhi ase. Hoile bi etu manu khan bi sob etu Isor laga nam etu loi kena birai. Nagaland for Christ, Nagaland for Christ koi kena sob bi birai ase. Hoile bi tai laga mon te toh ki thaki ase? Tai laga mon aru tai laga bahar ekdum alag hoi kena thaki ase. Naga manu etia ekjon nahoi kena duijon thaki ase. Duijon duijon bishi jaga te birai ase. Bitor laga manu alag, bahar laga manu alag hoi kena bishi manu eneka birai kena thaki ase. Eneka hi jaise hoile Naga manu laga future etu kote ase? Ebar etu thik bhabi sabi na. Naga manu bishi manu bi future nimite ekku nabhabi kena etia etia laga, moi etia kineka pabo, moi etia khale hoi jabo, etu laga hisab te hi kam kuri kena thaka etu dikhi ase. Etia Naga leaders khan sabi na, kon future nimite kam kuri kena ase? Kunba manu toh future nimite kam kuribo eneka bhabi kena thakibo pare. Hoile bi tai laga head etu khan toh mon nadia laga moikhan etu bi dikhi ase. Kon manu future nimite kam kuri ase, etu manu toh leader ase, true leader, etu kobo paribo. Aro apuni ekta leader etia thaki kena, apuni laga bacha, apuni laga generation ahibole thaka, etu khan nimite ekku nabhabishe hoile toh, apuni ke leader ase, good leader ase, truth leader ase, etu kobo naparibo. Etia Naga manu sai kena aha time te, ekta truth leader etu pabole bishi tam hoi kena ase naki, moi etu bhabi ase. Bishi baba ama khan bi nijor laga bacha ke morom kure hoi kena, gali bole bi morom, lathi mari dibole bi morom hoi kena thakishe. Hoile bi tai laga future nimite ekko bhabi kena thaka nai. That means, etu matlab toh apuni tai ke morom kuri ase naki? Apuni jodi hosa para apuni laga bacha ke morom kurishe hoile, apuni tai laga future nimite ekta ladder uthai dibi na. Apuni jodi apuni laga generation khan ke morom kurile, apuni nimite nabhabi kene, apuni laga bacha, apuni laga generation khan nimite rasta khuli dibi na. Eneka ase hoile toh ekta good leader, ekta hosa laga leader ase, etu kobo paribo. Aru moi ekta WhatsApp social media para etu Bible verse ekta pai kena thaka, moi etu dikhi kena ekdum asurit lagise. Moikhan etia sabo. Etu toh hoile toh Deuteronomy chapter 28, verse 43 aru 44 te eneka likhi kena ase. Moi puri kena dekhai dibo. Foreigners who live in your land will gain more and more power, while you gradually lose yours. They will have money to lend you, but you will have none to lend them. In the end, they will be your rulers. Moi etu dikhi time te ekdum asurit lagise. Bible laga kotha etu khan toh punchi ja ase naki? Moi etu bhabi ase. Aru yate end time, etu end, world etu khotom hobole time te eneka he hoi jabo, etu laga likhi kena ase. Yate etu chapter 43 te likhi na thaka toh hoile toh foreigners, foreigners toh kon ke koi ase? Non Naga indigenous, kon manu bahar para ahishe, etu khan ke koi ase. Foreigners kon manu apuni logote mati te thaki ase, apuni khan toh, tai khan toh hoile toh gain more power, tai khan toh aru bi power hoi jabo. Apuni toh aste aste etu power hara jabo, ena koi ase. 44, chapter 44 te saishe hoile, tai khan apuni ke poisa dhar kuribo, dhar kuri dibo, hoile bi apuni toh tai khan ke dhar kuribole poisa nathakibo. Etu last te ahi kena tai khan apuni laga raja, rulers, etu kuribo hoi kena likhi ase. Moi Bible verse etu dikhia toh hoile toh ekdum moi ke shock kurishe. Bible laga kotha toh ekta words hoile bi napunchi kena nathakibo koi ase. Sob ek words hoile bi punchibo koi ase. Kon pastor hoile bi, evangelist hoile bi, tai khan galti para Bible toh tai khan bi nakoi naki, moi toh bhabi ase. Etu para tai khan koa laga moi etu khan he loi kena jai. Moikhan etia moi dekhai dia laga chapter etu saishe hoile, etu thik Naga manu ke aru Naga manu laga future etu dekhai dia nishina etu he hoi ase. Viewers khan aru Naga manu khan ekbar thik bhabi sabi na, eneka hoi kena ase na nai Naga manu logote? Foreign manu ahi kena tai khan etu power etu gain kuri ase na nai Nagaland te? Ekbar thik etu bhabi sabi na, foreign manu kon ke koi ase? Bahar manu Nagaland te ahi kena tai khan power cholabo. Apuni khan aste aste apuni laga power, apuni laga takot etu harai jabo koise. Etia situation tu kote ase? Yate ase na kote ase? Aru yate toh ki likhi kena ase? End. World khatam hobole time te eneka likhi kena ase. Aru tai khan apuni ke poisa dhar kuri dibo. Hoile bi apuni toh tai khan ke poisa dhar kura laga nathakibo. Eneka likhi kena ase. Etia laga situation kote ase? Ebar thik bhabi sabi na, Naga manu. Etu laga verse, etu laga chapter tu fulfill kuri ase na nai? Naga manu laga majote, Naga laga society sai kena aha time te, tai khan ahi kene apuni laga rulers, apuni laga raja, king hoi jabo koise. Moi bishi bar etu khan koi kena jaise. After 40, 50 years ahise hoile, thik etu laga Bible verse etu punchi bole ase. Tai khan ahi kena moi khan laga raja, moi khan laga king etu hi hobole ase. Piche te sabi Naga manu, nam tu Naga ase kobo, hoile bi Naga manu ase etu olabole bi bhoi kha laga etu situation te ahi jabo. Power khan, economy khan, sob bahar manu hi cholai jabo. Etu piche te kon manu Naga ase kobo, etu khan ke sob morai dibo. Etu laga situation ahi kena moi khan face kuri bole ase. Etu khan nimite he, etu nahobo nimite he, moi khan etia ki kuri bole lagi ase? Uthibi na, Naga manu, suku khulibi na. Leaders khan suku khulibi na. Aru etia educated younger generations khan, apuni khan suku khulibi na. Apuni laga baba khan suku khulibole napare hoise naki? Hoile bi apuni suku khulibi na. Suku khuli kene Naga manu laga society te ki bia hoi kena ase, Naga manu ke kon para etu khai kena ase, etu khan moi khan fight kuribo lagi ase. Apuni jodi Naga manu generation morom kuri ase hoile, Naga youths khan, educated manu khan, moi khan etia uthi kene etu khan fight kuribo lagi ase hoi kene, moi aji etu ekta short para Naga manu logote etu moi koi kene jai ase. Aru Naga manu toh sabi, kon manu hosa kobo, etu khan ke aru dabai dibole ekdum try kuri ase. Kon manu misa kobo, etu khan laga piche khara kuri kene thaka moi khan etu bishi jaga te dikhi ase. Moi ekta example kobo, ekta DGP Rupin Sharma laga, sob manu Naga manu etu jani ase. Tai kinaka Naga manu nimite kam kuribole ahise. Moi tai ke ekdum respect kore. Tai toh hoile toh ekdum bhal officer ekta ase Naga manu jaga te. Tai toh Naga manu nohoi, hoile bi ekdum mon di kene kinaka Naga manu etu sida kuri dibo, kinaka corruption, evil practices khan khatam kuri dibo hoi kene tai kam kuri na ahisile. Naga manu tai logote khara kuribo para nai. Sob manu bi kon tai ke against kore, leaders khan tai logote piche te khara kuri kene tai ke against kuri kene ahi jaise. Moi ekdum asurit lagise. Officers khan sob manu bi tai laga mood tu bon hoi jaise. Ekdum moi etu sai kene mon bikhaise. Etu time te tai laga piche te khara kuri kene uthise hoile, khali etu laga department nohoi, hoile bi sob jaga te moi khan mon mili kene fight kuribo pare laga ekta ase. Naga manu tu nijor laga rights etu bi fight kuribole napare hoi jaise. Nijor laga rights etu fight kuribole tu ekdum apuni tu right ase. Kon kon hoile bi etu fight kuribo lage. Etu choto moto ase, etu nahobo lage. Choto moto para bishi dangor hoi jai. Etia Rupin Sharma laga moi khan sabi, tai ki kuribo pari ase etia? Tai laga supporters nai. Tai etia eku kuribole napare hoi jai ase. Poila kinaka jai ase, eneka hi jabole etia toh shuru hoi jaise. Ki hoi jaise Naga manu? Ekta bhal manu uthise hoile etu khan ke dabai di kene ekdum try kurise. Aru tai ke take down bi kurise unlawfully, illegally. Hoile bi Naga manu etu bi fight kuribole napara hoi jaise. Hosa para etu khan fight kuri kena jabi na leaders khan. Apuni khan laga hath te ekdum power ase. Ekta officer hobi, ekta leader hobi, ekdum strong hoi kena khara kuri thakise, khara kuri thakibi na. Eneka ase koile toh apuni laga supporter aste aste pai jabo. Hoile bi ekta choto manu moi nishina eneka koi thakile bi manu toh moi ke support kuribo napare laga. Social media te ekdum support kuribo pare. Hoile bi ketia hosa ahibo, etu time te sob manu nadikhibo. Enekai hoi jai. Khali etu laga nahoi, hoile bi bishi jaga te Naga manu laga society te etu dikhi ase. Kon hosai koise, etu khan ke ekdum dababole, etu khan ke ekdum girai dibole try kore. Hoile bi Naga manu, public manu khan etu khan laga support nakore. Etu khan ki nimite giri jaise? Poisa nimite sob giri jai ase. Eta 3-4 thousand dibi, 10-20 thousand dise hoile sob muk bon kuri diye. Apuni etu kiman deri khabo pare? Ek din te bi khotom hobo pare laga ekta ase. Etu nimite Naga manu khan soku khulibi na, mon change kuribo lagi ase. Apuni jodi apuni laga generation etu morom kuri ase hoile. Aru last te moi koi kena jai thaka nishina, don't forget to speak your native language. This is very important for you and for me and for the generations to come, because this is your identity. If you cannot speak your native language, then you lose your identity. Eneka ase. Etu para hodai moi etu promote kuri kena jai thakibo. Thank you all. God bless Nagaland. Kut Nalim.